Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pawła jak zwykle nie ma, ale jak powolio, jak coś poczuje, to zaraz przyleci. Leca, nie muszę nic wuniać, nie muszę nic czuć. Wiem, że będzie wuniało. Witam Was wszystkich fest pięknie. Witam Was, ja, Paweł Polok i witam Was całko ekipa naszego programu. No to co, szlagierujemy, wicujemy, ważymy. Oliwa, ja? Oliwa. Mam to tak potegować, czy nie mam potegowywać? Nie musisz się wtrącać, wiesz? Przynajmniej szczerze mi powiedziała. Dobra, godej. Mamy dzisiaj indyka, pierś z indyka. Ja myślę, że całego. Nie, całego nie. Ty, a piekłaś kiedy całego indyka? Nie. Ja też nie, a ponoć jest rychtyk zupełnie inszy smak, jak się całego upiecze, wiesz? To jak kiedy upieczesz, to mi zadzwoń, wiesz? Aha, a jak ty upieczesz, to ty mi zadzwoń. Dobra. Nie wiem czemu taki srogi piekarok w domu, wiesz? I co? Dalimy na to pomidory z bazylią, Taki alla bruschetta. sól i pieprz. Obsmażymy sobie ich i zrobimy dzisiaj zdrowe bułeczki. Jak godą taki chłop, co kole nas mieszkał, jojeza. Przeważnie nie chodziło o bułeczki, no o coś inkszego, co ja nie mogę powiedzieć, ale wy się domyślocie, czego jest połówka i nic więcej nie powiem. I nie chodziło o półrzymły. Tak. Teraz sobie to posujemy z drugiej strony. W międzyczasie sobie zrobimy, pokroimy sobie bazylia. To może świeża bazylia, ja? Świeże No bazylia. niestety czas jest taki, że ta świeża bazylia jest ino w doniczce, No niestety. ale mamy nadzieję, że idzie już coraz to bardziej do wiosny, do lata i że ta bazylia będzie świeżo rosła na zagrodzie. Wiele też zostało do wiosny, tak rychtyk. No, O, jeszcze chyba tak, dużo. listopada, grudnia, stycznia, lutek. No, Poniosło Cię, Paweł, Poniosło marzenia. mnie. No dobra, no ale co, no jakoś się człowiek musi pocieszać. I oni mu rok takiego czasu, jak jest podzim, jak jest zima, no ale wszystko w przyrodzie ma swój czas. A teraz przyszedł czas na ta bazylia. I co? Już jest po kroto i ku temu co? Szatkowano, do tego dajemy orzeszki, Co to masz za orzechy? nerkowca. A całe wsypiemy. Szuj całe, Jak szaleć, to szaleć. Jasne. I 2 słomki. Oliwa z oliwek. Wymieszamy sobie to. A Kajżeś to kupiła takie pokrotę, te orzechy? Nie, nie kupiłam właśnie pokrotych. Sama, że chcę Sama pokroić. żeś dziś z rana, ja, Ja. żeby to było wszystko narychtowane. Najlepszy sposób tłuczek, wiesz? Mhm. Troszkę soli. Wiesz co? Fest, Możemy troszkę to za przewrócić? fest. Ja, musisz to przewrócić. Ja się odsuna, bo jak mi tyrsknie na ta biało oberhymda, wiesz, na ta koszula, to wiesz co mi moja powie? Ja. Kaś był. Ja się to będę są pro. A wiesz co ja wtedy zrobię? Nie. Nie Ja mam wiem. taką teściową, że jakbyś jedno przedzwonił, no, Pawełku, wypiera, wybigluje, będziesz to miał wszystko fyrtik. No to masz fajną teściową. Złoto, złoto. Teścia też mam złotego, ale nie pierę. Bigluje, ale nie pierę. Tym sobie posmarujemy bułeczka, żeby nie było żadnych majonezów ani nic. To jest taki To jest tako bajlaga, jak to go dają. ja. Ku tymu. Roszpunka. To by już pomału trzeba było wyłączać. To wyłączymy. Widzisz, jakby nie jo, to byś nie wiedziała. Idealnie. Na to sobie damy mięsko. To będzie taki ala hamburger, ja? No jak Ci pasuje nazwa hamburger, to może być hamburger. Dobra. Aha, nie, to nie hamburger, bo ja myślałem, że ty z tego zrobisz taką klapsznita.
A klapsznita byś chciał? Możemy zrobić klapsznita, Nie, jo? nie, no tak bez przesady, nie, bo ci sam nie wyda się styrką, wiesz, do... Plastry buraka gotowanego. Uważone buraki, no i Kiełki, cebula i kanapka gotowa. I patrz jak szybko i jak zdrowo. wartko, zdrowo, na taki jesienny czas, jakby kto potrzebował, na sobota, na obiad, takie wartki, nie, jak co robi jeszcze w chałupie, Tak, idealne. to jak znot. Proszę, jedna dla Ciebie. Wiesz co? Zrobimy tak. Puszczymy fajną śpiewka i idziemy obejrzeć, jaki to jest. Dobra. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo heja polka już tak ma. Grej, muzyczko, grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze je zabawa na 102, więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo hejo polka już tak ma. Hejo, hej, heja, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działky piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą, no bo hejo polka już tak ma. Oj mo. W takiej jednej stołówce zakładowej siedzą mnie te robotniki na przerwie. Jeden tak zagląda do tej szolki, go do drugiemu ty. Jest to kawa czy herbata? Go do no kawa, nie? Go do nie, ty to jest, nie herbata. Nie? Go do nie mnie to wygląda na kawa. Drugi go do ale co to opowiadasz, normalny ty, normalna herbata, nie? Otwiera się te okienko, kaj wydawają posiłki, kucharz się wychylo i ryczy: hopy, chcecie tam jeszcze kiery kakao szale? Hamburgerach ci przyniósł, widzisz? Jaki fajny, taki No swojski fajnie od wygląda, burgera. no. Fajny, nie? Witam Zjadł cię, się.
ponownie, zaśmy tam do ciebie przyjechali, wiesz? Ale bo ja godą myślał tak, że ty nie przyjedziesz, wiesz, A, godą już widzisz. na lokalu, ja godą ciekawe, czy oni przyjadą, nie? A się okazuje, że jesteś A jak ja coś powiem, to znaczy, Że tak jest, Że tak jest. No super, i no. przyjechał, z tego się fest raduje. Są my w tej twojej pięknej restauracji u Łysego. Swojskie jadło u Łysego w Halymbie. Zaproszę jak- Ciebie i wszystkich gości, jak będą po drodze. Jakby ktoś przez Halymbę przejeżdżał, może se sam wleźć, bo jest rychtyk fajnie. Słuchaj, tydzień temu my się spotkali, Ja. godaliśmy o tych twoich fajnych śpiewkach, godaliśmy o tej śpiewce, co w życiu mym. Dokładnie, dokładnie. Godaliśmy o tym, jak to wygrywasz z losem. Jak walcza z tym nosem, Jak żeby się walczysz? tym dostać. No właśnie, bo ty masz taki fest szeroki, wachlarz. Zakres działań. Ja, zakres działań, rychtyk. tak jest, no. Rychtyk to tak jest, no bo tak, może restauracja, to nie ma mało roboty. Ty oprócz tego rychtujesz takie rzeczy, takie cateringowe, cateringi, nie? techniczne obsługi, namioty, sceny, nagłośnienia. To my tak już kiedyś ty nawet o tym gadali, ty tak mniej więcej mój zakres dosz, nie? I ty ponoć też, o czym może nasi widzowie nie wiedzą, ty i poradzisz przyrychtować krupnioki swoje, jakby Znaczy kto mam chciał. taki zakład produkcyjny, tam parę osób pracuje, wiesz, no i robimy krupnioki, salcesony, pasztety, jakieś tam frankfuterki, kabanosy. Powiem Ci, że chciałem jeszcze freezer otworzyć, ale nie mów osób i to nie ma sensu, rozumiesz? Faktycznie. A propos tego freezera chciałem Ci kawał powiedzieć. Godej. Mogę Ci powiedzieć Ja, kawał? godej. Bo jak już tak godamy o fryzerze, wiesz, to przychodzi taki gościu do fryzera się obciąć, oczywiście nie taki jak ja, nie? Siadł tak za tym fotelem, wiesz, i zawołał ucznia, bo to takie praktyki te ucznie mają i go chodzi na sam będzie szczyk tego pana, no to ten uczeń, wiesz, pierwszy raz to robił, to go szczyk mu się tak te ręce trzęsą, nie? I piknął tego klienta w głowa, a ten majster stał i patrzył z boku, no i widzi, co robi uczeń, że piknął w głowa, klienta się zamachnął, chciał czepnąć tego ucznia, uczeń się syłał, chlas tego klienta w głowę. Temu klientowi wyskoczyły płaczki, wiesz, cały nerwowy, go do nie wie, co się stało, za co dostał po łebie, nie? Uczeń dalej ściga, już się tak trzęsie, już zaś go piknął w ta głowa tego klienta. Ten majster to widział i taki zamach, uczeń się sylał, chlas tego klienta w głowa. Ten klient taki zapłakany, już wystraszony, już mu takie łezki lecą, a ten majster poszedł na zaplecze, z tej gańby oczywiście, wiesz jak. No ten uczeń się już tak trzęsie i mu uścigł ucho i te ucho leciało na ziemię, a ten klient go dochopie, kopnij te ucho pod stół, bo jak on przyjdzie, to mój przesalany. To ja mówię, zabiję za Zabiję, chwilę. no, za te ucho, nie? No, Fajny widz, fajny, no. zaglądamy na śpiewka. Po co mi diamenty, po co drogie perły? Skromny jest majątek mój. Wszystko co posiadam, to jest mój talizman i czerwonych ten korali sznur. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. Nie mam góry złota, a ze wszystkich bogactw ja korale tylko mam. Dam Ci ten talizman, miłość Tobie wyznam. On przyniesie teraz szczęście nam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman,
szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. Czerwonych koral i sznur noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. Zespół bez nazwy nam pięknie zagrał i nie No, bez przyczyny, fajnie, że kto fajnie puścił, bo ty z nimi współpracujesz. No powiem Ci, że my razem gromy, tworzymy taki żywy bynt, 7-osobowy. Jest zespół bez nazwy, jest ja jako wokalista, czyli Piotr Dzina i jeszcze tam mam parę muzyków zespołu Universe i oni ze mną grają taki koncert 7-osobowy. 2 dziewczyny, są chórki. Bardzo fajnie to brzmi, powiem Ci, super. Na żywo to jest jednak muzyka na żywo, wiesz, to jest takie brzmienie fajne, że jest przyjemność grać jeszcze jak się ma wkoło takich muzyków, że nie trzeba uważać, nawet w danym momencie idzie improwizować i wydaje się, że to tak ma wszystko być. Nie? Jak to się zaczęło, żebyście razem zaczęli To czym- grać? Mateusz mi robi też aranże, wiesz, i z tego tytułu, że on te aranże robi, no to tak niekiedy to zagromy razem, jakieś koncerty, ja organizuję dużo imprez, koncertów, więc ja ich tam zaangażuję zawsze do jakichś imprez i w tym momencie klient kiedy chce, żeby był mój koncert, więc nam się to udaje tak łączyć fajnie, że oni zagrają swój koncert, ja zagram mój i fajnie to brzmi i naprawdę fajną rzecz polecam wszystkim muzykom, granie na żywo to jest coś pięknego. Wtedy jedziemy naprawdę samochodem, jak to mówi. I przez lato ty organizujesz też festyny z taką muzyką na żywo, bo masz taki wielki namiot. Tak. No właśnie w tym namiocie, to taki namiot jest, wiesz, na jakieś 500 do 700 osób, zależy po tym, jak się tam ustawia te stoły. Mamy do tego scena właśnie, mamy do tego taką stronę techniczną, nagłośnienie, jakieś tam światła są do tego. Plus ta gastronomia moja, co jest na bazie, wiesz, tych swojskich wyrobów, te krupnioki, rzymloki swojskie, takie rzeczy. I to jest jedna całość. Brakuje mi no właśnie takiej strony artystycznej, tak jak u Ciebie, tak Ty występujesz, konferencjera, osoba, co zagra jakoś kapela, czy jakieś takie covery, czy coś. No coś takiego niekiedy jest potrzebne i dlatego bych Cię zaprosił do współpracy, jak się zgodzisz. Jak będziesz miał krupnioki, to ja będę z tobą współpracował, wiesz. Będę mowa na sztandzie. Będę miała na sztandzie stać. Godosz o coverach. Puszczymy sobie zaroski fajno śpiewka duetu Metrum. Oni mają fajne covery, zespół, wiesz? fajny zespół. Zaraz będzie coś nie o krupniokach, no o cukierniku. No. Dzień jak co dzień, zaś w szolce kawa parzy się. Ty się śmiejesz i szperujesz mnie. Chciałbym z tobą czasem na spacer krótki iść, ale ty wolisz wciąż zmierzło być. Bo cały czas bułach na boku. Nie przeciągaj struny, daj mi wreszcie spokój. Bo ja chciała cukiernika, by maszkiety nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, bo go dałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, och gitara spaczą się. Tak się pinko na tej gitarze
gitarze bluesar żnie. Coś mi miękko, coś wzrusza mnie. Tak się śpiewa, różne melodie nuci mi. Nie wiem jak powiedzieć mu, że mi wstyd, że jo się ino tak powiedziała. Jo się tylko z niego tak zażartowała, że jo chciała cukiernika, by maszkety nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź, zmień ta płyta, bo go dałaś, nie rozrzej. Ach, nie jest źle, Fajny Carlos to muzykant, to gitara spaczą się. bo jo chciała cukiernika, by maszkety nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Dzisiaj do mnie gro muzykant, a cukiernik wypadł z gry. Fajnie gro duet Metrum, nie? Fajnie, Super, fajny, super. taki- No my się tak dosyć dobrze znamy, już parę imprez z nimi robią, także zespół naprawdę jest Krupnioki jedli u ciebie, ja? Jedli krupnioki, wszystko. No, parę imprez my robili ze sobą, także Metrum tworzy fajna muzyka. Polecam. To dobrze. Wiesz co, to, ja też muszę Ci zaproponować, że Ci przywiezę trochę krupnioków od Bergera. Wiesz, jakie mają też No, dobre no bardzo krupnioki. dobre, ja ci powiem, że od Bergera biera towar właśnie pod mój catering. No pewne No to rzeczy wiesz- takie to wiesz, o czym jest wyszukane, nie, to mu trzeba dać. A ja teraz zaglądam na Twoja płyta. Oczywiście od razu godam, że ta płyta będzie nagrodą w naszej liście szlagierów po śląsku, bo co sobota mamy konkurs przy okazji naszego podsumowania, przy okazji tygodniowego finału listy szlagierów po śląsku. Zawsze mamy konkurs, idzie wygrać płyty, no i będzie ufundowano przez Piotra Herdziny płyta, nie jedna, jako nagroda. Jakby się komu nie udało wygrać, to oczywiście mogę się ta płyta kupić w naszym sklepie. Możecie zadzwonić, numer telefonu macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Jak kto nie chce dzwonić, to niech przyjedzie do Rybnika na ulica Kościelno 5 do szlagierowego sklepu. Tam jest wielki sztand, to się może powybierać albo w tych płytach, albo w inkszych. I ja teraz właśnie zaglądam na ta płyta, Ja. numer 2, Dzieckiem być. No wiesz, to powiem Ci, to jest specyficzny temat, bo dzieckiem być to tak w sumie napisał dla mojej mamy, której już niestety nie ma na tym świecie, ale to była taka refleksja, dzieckiem być, no urodziłem właśnie się i tak bardzo żyć się chce. Wiesz, jak człowiek jest młody, prężny, zdrowy, to jemu się chce żyć. Ale jest potem też taki czas w naszym życiu, a gdy kończy się Twój czas, znów spojrzenie dziecka masz, nie? Więc trzeba się znowu Tobą opiekować, znowu Ci pomagać. I znowu zaczyna się to dzieciństwo i no już w takim stylu, wiesz, innym, nie? Takie jest to nasze życie, no. Fest mi się podoba ten tekst, No. ta śpiewka już słyszał nie raz, nie dwa i nie 10. Fajny teledysk leci z tego też, także To teraz polecam ten Właśnie, teledysk. dobrze, że polecasz, bo nasi widzowie będą go mogli teraz obejrzeć. To zapraszamy. Urodziłem właśnie się i tak bardzo żyć się chcę. Będę zdobywał ten świat.
Wszystko tak ciekawe jest, że piękny jest czas. Dzieckiem być pięknie jest, człowiek nieświadom jest, że kiedyś skończy się jego życia bieg. Wszyscy kochają mnie, czuję jak gwiazdka się. Dzieckiem być pięknie jest, ja o tym wiem. Gdy przychodzi życia kres, człowiek znowu dzieckiem jest. W jego oczach zazdrość błyszczy się. Kiedy kończy się twój czas, znów spojrzenie dziecka masz i miłości i ciepła pragniesz też. Dzieckiem być pięknie jest, człowiek nieświadom jest, że kiedyś skończy się jego życia bieg. Wszyscy kochają mnie, czuję jak gwiazdka się. Dzieckiem być pięknie jest, ja o tym wiem. Dzieckiem być pięknie jest, człowiek nieświadom jest, że kiedyś skończy się jego życia bieg. Wszyscy kochają mnie, czuję jak gwiazdka się. Dzieckiem być pięknie jest, ja o tym wiem. To jest najnowszy twój teledysk, ja? Tak, dokładnie. To jest Dzieckiem ostatni, być. jaki teraz zrobiłem teledysk. Ma swój styl, no. No Podoba mi się. właśnie, styl. Jedziesz kiedyś na koncert, śpiewasz rozmaite śpiewki. Tak jest. Jak się przyjmuje ta pieśniczka, ta śpiewka? No, powiem Ci, że są ludzie, którym tam łezka upłynie przy tej piosence. Są tacy ludzie i ja to osobiście widzę na koncercie niekiedy, że ktoś bierze tam do ręki, wiesz, chusteczka i przecze oczy, bo przypuszczam, że to są wspomnienia dla niektórych ludzi różne. No, to ten teledysk się może kojarzyć ze fajnymi wspomnieniami, z różnymi, no. Tak życie przelatuje nasze, tak ten teledysk jest ukierunkowany, nie? My też mamy w kapeli taką śpiewkę, wiesz, dla mamy. Jak się dla mamy? Dla mamy, ja. To jest piękna pieśniczka. Słyszę, no, I też czasem ktoś łza uroni, ale mamy też, ty też możesz weselsze, takie No, bardziej oczywiście, żwawe, no, nie? słuchaj, Jak chodzi na nam festyn. o to, żeby dotrzeć do tych ludzi, żeby dotrzeć codziennego życia, żeby te teksty były, żeby to były teksty konkretne, żeby ktoś mógł się wsłuchać, dopasować siebie, swoje życie i to, co się dzieje wokół niego, nie? I powiedz mi, jak godomy o docieraniu do ludzi, godomy o widzach, o Twoich fanach, już mogę chyba tak powiedzieć, to na pewno wszyscy by chcieli wiedzieć, Tyś jest taki prężny, widać, że pełen energii, rozumiesz, że No. nie siedzisz i nie godosz, dobra, zasiedna i biercie, nie, trzeba działać. No. Właśnie, działosz, jakie masz najbliższe plany? Znaczy plany na spokojnie, bo oprócz tego jeszcze się kręci ta firma, którą tam jakoś muszę nadzorować jako szef, ale muszę nadzorować. A jeżeli chodzi o stronę muzyczną, no to będę teraz próbował robić teledysk do takiej piosenki Bez przepustki, taki tytuł, tam jest taka melodia na jeden dzień, bez przepustki urwać się. No będę dążył, żeby jakieś utwory, teraz powstała fajna piosenka też, taka rock'n'rollowo, to się nazywa Dyskoteka Karakum. Bardzo fajny numer, fajnie się go słucha i to jest taki typowy rock'n'roll.
No i będę dążył, żeby powstała kolejna płyta. Oczywiście nie będę się spieszył. Chciałbym, żeby te teksty i te utwory i te brzmienia były przemyślane, żeby to nie było tak na jakość, znaczy na ilość, tylko na jakość, przepraszam. No i po prostu będę dążył do tego, żeby tworzyć koncerty, przede wszystkim plenery. Wiosną będę planował też w maju robić taki festiwal Krupnioka i Rzymloka około 28 maja. Także mam plany takie artystyczno-rozrywkowe, także nie ma sprawy, nie. Czyli Będziemy mierzło działać. ci się nie będzie. Nie, jest co robić i fajnie, cieszę się z tego. A powiedz mi, myślałeś o kolędach? Powiem Ci, że jedna kolenda mam. Pójdźmy wszyscy do stajenki, jedna kolenda mam. Jakoś nigdy nie było czasu i właśnie myślę, żeby mieć parę kolęd, bo często do mnie dzwonią ludzie i chcą mnie zaprosić na koncert i chcą, żeby ja zaśpiewał kolendy. No, na ten moment nie mam tyle tych kolęd, żeby zrobić koncert, ale myślę, że jakieś kolendy już powstaną teraz na okres taki wigilijny i coś tam będzie. Nie będzie tego dużo, ale coś tam zrobię, żeby te moje klimaty i ten mój taki specyficzny wokal wprowadzić w te środowisko świąteczne, w ten klimat świąteczny, nie? Taki mam plan, wiesz, a jak to tam wyjdzie, to jeszcze zobaczymy, nie? A jak tak działosz, tyś jest taki prężny, spotkałeś się kiedyś na koncertach Klaudię i Kasię Chwołki? No, już parę razy żeśmy się spotkali, fajne dziewczyny, takie wesołe, prężne No taki prężny Mają- jak ty, i mają fajne utwory, fajnie śpiewają, na głosy, mi się bardzo podoba. to teraz będę miał do ciebie taką małą niespodziankę, bo nasz dzisiejszy odcinek już pomału dobiega końca, No ja ale mam dziękuję. nadzieję, że jak będziesz miał te nowe utwory, to jeszcze do nas przyjedziesz. No jak, Albo my zaś do jak ciebie jak przyjadymy. mnie zaprosisz sobie, to ja na pewno przyjdę, bo ja bardzo lubię z Tobą w ogóle rozmawiać, bo to jest taki swojski hobby, wiesz, taki nasz, nie? To się fest raduje, spotkamy się jeszcze, tak jak padał nasz dzisiejszy program dobiegł końca, ale się nie starejcie, szlagierów u nas nie braknie, jutro widzimy się w liście szlagierów po śląsku, od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku, w sobota wielki finał, tam będzie szło wygrać płyty, tak jak godą, a w niedziela za tydzień zaś szlagiery Iwice na wieczór. Będziesz zaglądał na szlagiery Iwice? Beda zaglądał i dziękuję, że my się spotkali i w ogóle super było. Teroski będziesz zaglądał na fajną śpiewka, bo ci ją jeszcze puszczymy. Śpiewają A Klaudia. jeszcze pozdrowia wszystkich, No. pozdrawiam wszystkich widzów, wszystkiego dobrego życzę i dużo zdrówka. Piotr pozdrowił, a my już wciskamy knefel z napisem start. Na sam koniec do ciebie niespodzianka Klaudia i Kasia Chwołka. Super. Kaj długich stołów rząd, przyszlimy na biesiada, nie wylezymy stąd, bo tu będzie zabawa, zatańcuj i się śmiej, zajoduj z nami też, do ręki kufel weź i piwko w gardło lej. Zaśpiewaj raz, dwa, trzy, z nami będzie biesiada. Zaklacki raz, dwa, trzy, z nami będzie zabawa. Zawołaj raz, dwa, trzy, niech nas usłyszą wszędzie. I razem raz, dwa, trzy, zaraz wesoło będzie. Tu będziesz pasu moc, bo to przeca biesiada, aż noc zastanie noc, będzie dobro zabawa.